Jeft et soon Dinkj aus een jefäadlichet Jebäd? Wie sent en onse 21 Doag von Fausten un Bäden bennen aus ne Kjoakj, wua wie Tiet nämen doonen fa 21 Doag Dinja to Sied lajen, waut ons wichtich sent en de Welt, un dee Tiet enne Städ nämen toom Jemeenschoft buen met Jesus Christus. Un soo, dis väajen Sindach brocht Pastor John de Bootschoft, un de Nomen fa de Bootschoft wia: Jeff mie Broowheit. Nu, jiedatmol wan wie bäden doonen, waut doa passieren deit, veleicht met ons, daut wie doa äwahaupt äwa denkjen doonen, es wie nämen Gott, wan wie bäden doonen, un wie moaken am unjadon sennen to ons Wellen. De Dinja, waut ons wichtich sent, waut wie jleewen woaren fein sennen, de Jebäda, waut Gott sull beauntwuaden. Oba wan Werkjlichkjeit es, Jebäd es een Wajch, wua wie kjennen ons unjadon stalen to Gott sien Wellen. Nich de aundre Wajch rom, nich wua wie Gott unjastalen doonen to ons. Soo, daut es wichtich, daut wie kjikjen doonen, waut es Gott wichtich, daut wie fa bäden doonen un dee Dinja en onse Bädtiet nenbrinjen. Nu, daut es nuscht oajch met de Dinja bäden, waut ons uk wichtich sent, oba wie haben nich vejäten, daut de Uasoak, wuarom wie bäden doonen, es wie bäden fa de Dinja, waut Gott wichtich es. Un soo, wan wie en de Bibel nenkjikjen, dan wie kjennen seenen, some von de Jebäda, waut Menschen jebät haben, waut Gott beauntwuat haft, wua wie kjennen seenen, dee wieren unjadon to Gott sien Wellen. Eent von de Jeschichten kjrie wie en Aposteljeschicht Kapitel 4. Soo, de Jinja sent doa toop, Jesus es aul wajch, un dee prädjen daut Evangelium von Jesus Christus. Un de Huagepriesta, dee nämen an faust un sajen: Jie kjennen nich mea prädjen, es junt woat faustjenomen woaren un veleicht uk doot jemoakt woaren. Un soo, dise Jinja, dee haben Angst. Un dee weeten nich, waut see sellen doonen. Soo, dee komen aula toop aus Jinja un dee fangen aula toop aun to bäden. Un daut es een enorm interessauntet Jebäd, ekj well junt Moot toospräakjen, daut nu to seenen en Aposteljeschicht Kapitel 4. Oba daut Dinkj, waut ekj well ruthäwen, es en Varsch 29, dee sajcht dit: Un jeff diene Kjnajchts, daut see brow dien Wuat prädjen doonen. Un soo daut wia Poat von daut Jebäd, daut see brow wieren un wieda kunnen daut Evangelium prädjen, mau rajcht wan an wort vefolcht. Nu, dit wia een sea jefäadlichet Jebäd, wan Gott beauntwuat daut Jebäd, un aule Jinja, buta Johanes, dee veloaren äa Läwen, derch daut see Jesus Christus un daut Evangelium vekjindjen deeden. Un soo, daut wia een sea jefäadlichet Jebäd, oba wie kjennen seenen, nu 2000 Joa lota, de Uasoak, wuarom ekj un du daut Evangelium haben, de Bibel haben, es daut de Jinja deeden brow Gott sien Wuat wieda prädjen, rajcht wan daut äa Läwen kosten deed. Soo, daut es eent von de Jebäd, waut wie kjennen nennämen en onse 21 Doag von Fausten un Bäden. Oba sie doaropp reed, wan Gott mucht et beauntwuaden. Un daut es een jefäadlichet Jebäd, waut veleicht woat Vefoljunk brinjen. Menschen woaren veleicht die aundasch aunkjikjen, dee woaren veleicht lachen äwa die, veschiedne Dinja kjennen passieren. Veleicht best du en eene Städ, wua du wurscht kjennen utjeschloten woaren, wan du daut Evangelium prädjen deist. Du wurscht kjennen diene Famielje velieren. Veschiedne Dinja kjennen doa passieren. Oba dit es Gott sien Wellen, daut wie brow am sien Wuat prädjen doonen. Soo, wie woaren daut nennämen en onse 21 Doag von Fausten un Bäden. Mau rajcht wan daut een jefäadlichet Jebäd es. Wan daut eene Tiet, waut doa kjemt, wua doa nich mea woat jenuach sennen, daut wie bloos woame Christen woaren sennen. Entwäda wie sent heet un aun Fia fa daut Evangelium un wie vekjindjen am sien Wuat, ooda wie sent kolt un wie foljen Jesus nich mea no. Soo, ekj well junt bloos aula Moot toospräakjen, wie woaren dit nennämen en onse 21 Doag von Fausten un Bäden, wie woaren aula toop wausen en dit. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.